Neli kipuji ke Team Karbi Anglong non chesengset ahut jongsi ahoi adoi cherai thekthe pulo tangte alanglitum a-politics ke ladak si kijutlo pusi neli mathalo. Athema non a-Chief Minister pen non Team Karbi Anglong government ta isivet aphrang kachingki sunglang. Non abang ke Delhi along tame BJP si charilo, state along tame BJP si charilo, ladak kene district council along tame lata BJP si charilo. BJP chidon klong ahut jongsi ahoi adoi chepekeng dunde the Nagaland ahor ahoi punoi, pu Nagaon district pen punoi, Golaghat district pen punoi, lapen ke pu Meghalaya border pen punoi, alanglitum non jongsi chepekengji aphrang ahoi ateng chelong thekthe pulo tangte alanglitum ta politics atum ta ke-fail lo, lapen rat ta alanglitum aphan anpar ke aning dokdelo. Lasi la non abang alanglitum ningjedun thip nangpo, give and take policy abang la nathu pen pipedet un asonte pusi CEM Tuliram Ronghang akehai aphan ta chiningrilo, lapen Team Karbi Anglong aphan mata neli chiningrilo, aro abatai batai ta neli ningjelo, lapu ahin abang ke Karbi Anglong ma Karbi Anglong abang ke aphrang pen ta charvo chingchek kadokave ta ave, aro Semson Sing Ingti arni bang reset Umroi apam alongsi 17 February 1957 aningkan ako ri, ako kene hala kedo thu ahut ta, lake ibo-i atenglo pu chiningje thiplo, lapen Meghalaya reorganization 1969 ahut ta, lake parlu nangnelo pusi Meghalaya ta chekroilo, lapen 1972 full-fledged state kelong ahut ta, lake parlu un-elo pusi Meghalaya pen ta chekroilo, aro non ta Meghalaya asor ke hala asol det kachari atum binong anghoi kangni binong atum ningjeje, lake rat si ningje tap alam. NGO hongkothon atum si ningje tap alam. Labang ke. Malo, lasi non Jangmipo tarik 28 abang ke ilitum Deputy Prime Minister vangji pusi pu Loringthepi Phuloni along. Lasi Autonomous State aputhak alam nangli pini laso alam aputhak kathindunji ma Karbi Anglong Autonomous Council mate Bharat Sorkar mate Assam Sorkar aphan. Neli puji ke lapulo, Autonomous State apharman monit bang ko-an lone thilo. Hile ke-ot asong ta, song ko-an lone senglo. Pen ASDC atum ta klemji an klemlo. Lapen CASCOM atum ta klemlo, Kansas Dicom atum ta. La-an klem-et pen aputhak non JACAS pu atum ta beng an klemlo, lapen ke non ako JI Kathar a-group atum ta HNLC, APHLC pen ta klemlo. Labangso an keklem kadokave thurpak lapen non song throk atum aphan hile kaman pachi-o-et pen chokpo Hemprek alam pen ke pu jongsi pachubeidet pulo tangte, ladak Prime Minister kevang arni jongsi labangso alam nangtum aphan Hemprek ahokpet pen nangpivekpo pu declare tekang thekthedet, lapen alangli labangso alam pu tekang thekthedet pote Karbi Anglong aphan kachubei pemelo, lapen kachubei alam abang ke rat ke kroikre lo pusi. Lalo isi ketulang lapen